le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ina ua uma ona tuueseeseina e le Atua le malamalama ma le pogisa i le uluai aso, ona ia tuueseeseina lea o le vai i luga o le vanimonimo ma faaigoaina o le lagi. O le aso lona lua lea. Fai mai o le aso lona tolu, na ia faapotopoto ai le faaputuga o vai i lalo ifo o le lagi, ina ia aliali ae ai le eleele. A tatou tilotilo ma mafaufau i le foafoaga a le Atua, ua toso le pa i le tuaoi. O le a le toe fesopoai le tai ma le eleele. O le a fuafua mai e le Atua le vai mai le lagi, aua le ola manuia o ona tagata. O lona uiga, a tatou tilotilo ma mafaufau loloto i ai, na faia e le Atua le foafoaga i lona lelei ma lona atoatoa, ina ia ola manuia le tagata. Taatia la le foafoaga, ae tatou tilotilo i le tusi na faitauina nei, ma e le toe tau faamatalaina le tala i le lolo, Noa ma lana fanau. Ua o se fagogo tagiao i le faafofoga a Samoa, aua o lele ua laulauvivili ai tupulaga lalovaoa. Fai mai, ua faovaa Noa, o lona toalua, o lana fanau e toatolu ma o latou taitoalua. Ua faapena i manu tailua ma ituaiga o le poa ma le fafine, ua o i totonu ona tapunia lea o le vaa. A o i i le faitauga o lenei aso, ua ou filifilia ai se vaega o le fuaiupu e 11 e fai ma matua o le lauga, e auau i ai manatu ma lagona o lenei aso. Ou te toe faitauina. O le aso lava lea na lepeti ai punavai uma o i le moana sausau, ma ua faaavanoaina pupuni o le lagi. Le uiga tonu lava lea o le manatu autu o lo o taua i le Tusi Faitau Aso. Fai mai le manatu autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, ma ua to timuga. Na tapunia loa le vaa o Noa, lona toalua ma lana fanau ma taitoalua o lana fanau, ma manu tailua mai le ituaiga. Fai mai le matua, ona lepeti lea o punavai o le sami. Ona tatala lea e le Atua punavai o le sami ma tatala pupuni o le lagi, a ua faatoto ifo timuga. A o le fesili, aisea? Ua uma ona faia i le amataga e le toe fesopoai le tai ma le eleele. O le a fuafua faatatau mai e le Atua le timu i lea taimi ma lea taimi. Ae aisea? Ua talepe ai punavai o le sami ma tatala pupuni o le lagi. O le tali Samoa, na o lo o faamatala mai i le mataupu e 6 o le Kenese. Ua fulitua tagata i le Atua, Ua galo i le tagata le alofa o le Atua. Ua manatu faapito le tagata ia te ia lava. Ua fai lava le mea e manao ai. Ua saoloto i mea sese. Ua fulitua i mea moni, ae ola fiafia i mea leaga. Fai mai upu na e i ai i le mataupu e 6, ua salamo le Atua ina ua faia le tagata. A salamo le Atua o lona uiga, e ogaoga le agasala ua ola ai le lalolagi i lea vaitau. O le ala lea o le manatu autu, fai mai ua toto timuga. O lona uiga, a faamatalaina, ua toto timuga se i fufulu le leaga o le lalolagi, se i fufulu le palapala o agasala. Aua ua matua tele lava. Ae fai mai le tala, pau lava ia o tagata amiotonu ia e i ai i le vaitaimi lea, na o Noa, o lona toalua, ma lana fanau toatolu, ma taitoalua o ana fanau. Pau lava ia o tagata sa amiotonu i lea vaitau. A o tagata uma, ua le toe lagona le Atua. Ua fulitua ma ua galo ia i latou le Atua. O le mea e fia tau atu Samoa e, na o le Atua lava e mafai ona fufuluina le leaga o le lalolagi. E le mafai e se malosi o se tagata. Na o le Atua e mafai ona ia faamamaina le palapala ma le eleelea o agasala a le lalolagi. Ia ona ou manatu lea, afai ua fufuluina le lalolagi i agasala, o lona uiga ua finagalo le Atua faia se amataga fou. Faia se amataga fou i le lalolagi. Ia, manatu o lea ua manino le Tusi Faitau. Aua o lea tatou te tilotilo, na tatou faalogologo, e faafa lava ona tau le upu, ua malo le vai i le lalolagi. Tasi lava le tauga fai mai, ua matua malo le vai i le lalolagi. O lona uiga, e le i faataga fufulua e le Atua le lalolagi. Na matua fufulu lava ia tineia ma uma le palapala o mea leaga. Aua e fai mai e 15 cupita le maualuga o le vai mai mauga maualuluga o le lalolagi. Leai se manulele, leai se manu feai, leai se manu vaefa, leai se manu fetolofi, e oo lava i tagata na toe manava. Na fano uma i timuga. Ia na e faaiu mai ai le faitauga. Sa malo le vai i le lalolagi i ona aso e 150. A 150 aso o i totonu o le vai le tagata po o se meaola, mautinoa lava e le toe manava. Faailoga lena o le faamamaina e le Atua o le lalolagi, ae se i fai se amataga fou. Ia, ona tatou tilotilo lea, o fea na amata ai e le Atua le lalolagi? O le mea lea ia mautinoa Samoa, tatou te le mafaia ona amata se amataga fou. Na o le Atua e maua ai le amataga fou. Amata e le Atua le amataga fou i totonu o le aiga o Noa. O Noa, o lona toalua, lana fanau toatolu ma taitoalua o lana fanau. O i ina na amata ai e le Atua le amataga fou o le lalolagi. Lona uiga Samoa, o totonu o le aiga e amata ai le amataga fou. Ma ou te tau atu o le feau foi lea a le Talalelei mo oe Samoa i lenei taeao, amata i totonu o lou aiga. Ae se i fai atu nai mea ia. Faafefea ona amata i totonu o le aiga? Tausolomua ia te outou tama, o le a le aafia matagi i se upu ma se faamatalaga. Outou tama lele tou te faatilotilo i a outou fanau teine. Tou te mataifale i a outou fanau. Fia ni tama ua i Tanumalala ona o le agasala lea. Tina, ona tama i le afiafi, tafao i tina i le bingo. A le o lena la e onana faatasi tama ma tina. A o fea le fanau? Le ala lea ua tele ai le gaoi, tele ai le talepe fale, tele ai le feoai o tupulaga e saili fualaau faasaina, leaga le amataga ae leaga mai totonu o le lotoifale. O le fesili, fea le amataga na amata mai e o tatou matua? Le malama ae o le taeao, ae lagona le pogisa ua alu, ua usu mai le la. Talosia feau o le aso, tuu i le Atua le amataga o le taeao. Malu ane le afiafi, faafetai i le Atua. O le loto faafetai aua ua iu manuia feau o le aso. Ua seasea toe lagona. O le faamanatu lea a le Talalelei. Samoa e, o le amataga fou e amata mai i totonu o le aiga. Pulega a nuu, fea o i ai? Matauina i ia taimi ua sola, le pulea ma le malosi, le paoa o lo o uu e taitai o nuu, faatasina ai le mamalu o suafa. Aisea? Ua malosi le fia pule. Le ala lea ua ati ai ma le lauaiga, tulia ma faiganuu. Ae a tatou matau i le tele o nuu, e tausolomua lava matai i inugapia ma inugaava la e fai. Se taitaiga lelei lena, se amataga lelei lena mo tupulaga faiae? Talitonu e leai. Upu fai o Malo, momoli le agaga o le faafetai Samoa. Ou te fia tau atu mea ia ina ia saga faamaonia ai le feau a le Talalelei mo le taeao lenei. Le Vaega Faaupufai a le HRPP, sa outou amata i le Atua. O le mea moni lea, leaga sa ou molimau leaga o lou tama sa taitaia lotu a le HRPP, le UFISA i le fale o Tofi Laueti. Sa amata le Vaega Faaupufai i le Atua. Ua a nei? Sau ai, sau ai, lea na fai le fale tatalo i luga o le mauga o Vaea lea e oo mai i le aso lenei. O le faamoemoe lea, amata mea uma a le Malo i talosaga, amata i le Atua. E faaiu le Paeaiga Lona XVI, 47 sui usufono o le HRPP, 4 sui usufono tutoatasi. Ae a? E le i avea le malosi faalelalolagi, ua finagalo le Atua e soloia. Aisea? Leaga na amata i le Atua a o lele ua faaiu ae ua ese le mea ua o i ai. Na ona tatalo i luga o le mauga, ae a oo mai i lalo ua fai lava le tagata ia. Saili ona manuia, manatu faapito ia te ia ma ona lava manuia. O le ala lena. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, lau Afioga i le Faamasino ma le Palemene, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga, o le taiala lea. O le taiala lea o le savaliga o lenei foi Paeaiga, amata i le Atua. Faafetai, faafetai i le amataga. A outou matau, ua faafia ona taumafai le SNDP e fai se amataga? Ua faafia ona taumafai le tautua Samoa e fai se amataga? Le mafai. Aisea? Sese le mea na e amata ai. Ae vaai ina ua amata e le FAST, amata i le Atua, o le a le mea na iu i ai? Mai le toafa i le tulai mai e avea ma faigamalo. Aisea? Sao le amataga. Amata i le Atua. O le fautuaga, tumau ai laia. Tumau ai laia. Aua afai tou te amata nei i le Atua, ae uma ae foi ua see ese lo outou sa mai le Atua, e saunia foi e le Atua le isi auala e tafi ese ai outou. Leaga o le galuega i le lalolagi o le galuega e au tupulaga. Pau lava lea o le feau o le talalelei, Samoa e, alofa, se i fuli tua ia i le agasala, ae taulai le amataga o lenei tausaga i le Atua. Amata i le Atua, e le taumate ona taunuu ma tini i manuia. Ia, o le feau lea Samoa e, o le faamanatu a le talalelei. Leaga ua uma ona faataoto e le Alii le alafua lea na ou fai atu ai i le amataga. O se ua ola ia Keriso, o le tagata fou ia. O lona uiga, e tuu loa mea sese ae fai mea sao. O le tagata ua ola i le Atua. O le tagata ua amata lona ola i le Atua. Fai mai upu ia na fai mai ai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito. O mea uma foi e mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e Ia o i tatou e ala ia Iesu Keriso. O lenei, sa ia Keriso le Atua, ua faaleleia e Ia le lalolagi. Ua tuuina mai foi ia te i tatou le galuega mo se leleiga. O lona uiga, o le ta galuega lea, fai le lelei, aua o le lelei o mea tau le Atua. Samoa e, fuli tua ia i le leaga, ae alolofa e fai ni mea lelei. Aua o le Atua, o le Atua lava na te fufuluina mea sese. E lelei la lou nofo lava o oe ma fufulu au mea sese, ma fai sau amataga fou. Aua a oo ina aapa mai le Atua e fufulu oe Samoa, ia lea ua tatou tilotilo i le iuga. E lelei le lalolagi o lea e suesue taitasi mai e le Atua vaipuna. Lea e susue le vaipuna i o, oso le tsunami i lea pito ae sefe le isi itu. Susue e le Atua le isi vaipuna, e faapena. O lea lava e taulogologo mai e le Atua. Ae a tatou oo loa i le mea lea o le susue uma o vaipuna ma tatala pupuni o le lagi, o ai la se isi e toe tulai? O ai se isi e toe tali atu? Le feau lea a le Talalelei Samoa e, fuli tua ia i le leaga, faia se amataga fou, aua o Keriso na maliu mo i tatou. O lana toe fetalaiga ua fai lenei mo oe. O le a lenei mo oe? Ia faia se leleiga ma le Atua, ona le toe to mai lea o timuga. Amene. O le a tatou pepese i le pese 165, 165 le pese o le a tatou pepese ai.